yazi andifuna uphosisa thunyiwa amadoda abangaphandle futhi uthi le ndoda xa uyimamela ikhaza ubuthixo uyivele ndoda imvile nyani uthixo but kunento engakwazi ukuphela kuyo ikawe ithi semveka kuhle uthixo athi uthixo hamboshumayela uyivuba le ndoda imvile uthixo akathanga uthixo hambokwakha i-House of God ministry akathanga uthixo akathanga uthixo hambokha i-salvation ministry uthambo shumayela ngoba sinyiseka isuka ifika yona shumayela yokho salvation ministry shumayela ango imibutho i-ANC ziyakhankasa khankasela zona futhi zenjonga i-finance movement kwazona sezijike zazikawe kwazona zimphushile uyena ziphushiseko sabeke saswiseko kodwa ngizokuxelela wena mntakathixo sinyiseko yabona abafana bami siyayazi lento ba icawe intoni icawe mandiyithethe icace into ethi whatever into eregisterishweyo ngegama lam yicawe ayilobandla likaThixo ngiyandiva bazalwane ndithi yonke into endiyiregister ngegama lam yicawe leyo ayilobandla likaThixo yonke into eregisterishwe ngomuntu yicawe leyo ayilonge ibandla likaThixo. Okay. Ibandla likaThixo kawufunde mama verse 14 dikhawuleze verse 14. Yes. Ukuba abantu bam abo babizwa ngegama lam ababantu ngabantu bakaThixo futhi okwesibini ababantu babizwa ngegama likabantu likaThixo. Ngicela simamelane bazalwane. Ndithi ababantu ngabakaThixo. Njengoba ingabakaThixo kumele babizwe ngoba balibandla likaThixo. Sivanani bazalwane. Uma abantu bam bathe bathandaza ababizwa ngegama lam kumele ababantu bathandaza kuThixo babizwe ngegama likaThixo. Now iquestion yesibini ngubani igama lakho uThixo? Ngoba igama elithi Thixo ayilogama lakho uThixo. Uma ngimisa unopopi apha ndikhonze yena nguThixo kumlowo. Kunegama uThixo wasinikeza lona ekumele banabizwe ngalo kuthi. Nendivyo bezalwane. Uma abantu ababizwa ngegama lam bathe bathandaza kum ndiyawukubeva andiva bonke abantu ndiva ababizwa ngegama lam ugqiba aba bantu babizwa ngegama lam bathandaze bona kum ndibeve ithe
igama elithi Thixo ayilo gama. Ubani uThixo wakho? Ubani uThixo wakho? Thixo wakho unegama. Okay. Phinda mama verse 14 isikhawuleze ngenxa yexesha. Ukuba abantu bam abo babizwa ngegama lam Yes. bathe bazithoba bathandaza bendikhunga Yes. befuna ubuso bam Yes. bazilahla indlela zabo ezikhohlakeleyo Yes. ke mna ndiya kubaphulaphula ndibeve. Now, aba bantu ndizawubaphulaphula babizwa ngantoni bazalwane? Babizwa ngantoni? Babizwa ngegama lam. Ababizwa ngenye into aba bantu. Babizwa ngegama lam abanza abaphulaphula. Okay. Ngicela ke ngokukhawuleza. Nditheke ngicela sibhale. Ngicela sifunde incwadi yezenzo verse 4. Chapter 4 verse 11. Sivu ukuthi ngubani igama likaThixo wethu. Sizokwazi igama likaThixo wethu. Chapter 4 verse 11. Fundele mama okhawuleza. Incwadi yezenzo chapter 4 verse 11. Verse 11. Yes. Lo Yesu ngulowo zithi izibhalo xa zithetha ngaye. Yes. Ilitye enalidelayo nina bakhi labalelo nalitye lesiseko. Now igama likaThixo nguYesu Kristu. Okay, funda mama. Yes. Verse 12. Usindiso lufumaneka ngaye kuphela. Yes. Kuba akukho umbi emhlabeni ogama uThixo alinike uluntu esingasindiswa ngalo. Akukho elinye igama ekumele ube nalo ngaphandle kwegama lika Yesu Kristu. Icela ukhona umuntu ophethe iBhayibheli. Nguye lo ilitye elenziwa into engento nini bakhi. Yes. Elisuke laba inhloko yembombo. Yes. Kananjalo usindiso alikho kumbi. Yes. Kuba akukho gama limbi ngaphansi kwezulu linikiweyo phakathi kwabantu esimele akukho gama limbi phansi kwezulu elinikwe abantu. Ichaza ukuthi uma abantu bethandaza igama ekumele babalibize negama ekumele babokhelwe kulo ligama likaKristu Yesu. Akumelanga wokhelwe kwelinye igama. Igama ekumele bawokhelwe kulo ligama likaKristu uYesu. Yacanga hlobo sami yonela leli gama likaYesu. Yonela li. Sukhangela amanye amagama. Yonela leli gama. Yonela. Cela sifunde incwadi yabaseKorinte. 1 Corinthians 3. Imani uma abantu bambethe bathandaza phi egameni lami. Cela ke bazalwane sishumayeleni sonke ne. Uma abantu bambathe bethandaza phi? Hallelujah. Ndiyakubeva. Now already uyayazi ukuthi leliphi igama ekumele uthandaze kulo. Ligama likabani ekumele uthandaze kulo?
Ndichaza ukuthi igama uThixo akunikeze lona ubana thandaza kulo ligama likabani? Okay. Ngokukhawuleza mama before sifunda incwadi okay, funda incwadi yamaKorinte mama, masiyifunde. Sawufunda nencwadi kaMateyu. Incwadi yamaKorinte 3, fundela u10 and 11. Ngesisa endisenzelwe nguThixo ndasibeka isiseko sokwegcisa lomakhi omnye ke wakha phezu kwaso elowo ke makayigale indlela akha ngayo phezu kwesisiseko. Kaloku akukho bani onokubeka isiseko simbi ngaphandle. Mamelani bantwana bakaThixo. Uma ndivela nelinye igama ndibeke esinye isiseko. Bhayibhile ithi akukho bani kumele baveze esinye isiseko. Sesibekiwe isiseko. Sinye. Sinye isiseko. Abathandazayo uma bethe bathandaza bethandaza egameni lam hayi egameni lecawe. Uma ubane misigama ishumayela nto bamonakala isuka kuzo. Hey time ithenga ngike wavula laptop yami bangakubona isiba kubhalwe ntoni pha kuyi page yani. Ifounder yalanto ebhalwe phaya yayindimi. Yayindimi owayifoundela abantu ichaza ukuthi isiseko salo ngubani. Yabaza bazana bayikhona. Isiseko salabantu engibani? Ifounder yalo engibani? EnguKristu. Lonke igama elimisiweyo linofoundo indoda. Kodwa ibandla likaKristu lafoundwe edwaleni elinguKristu. Ifounder yalo nguYesu Kristu. Nayo ifounder. Inye ifounder uYesu Kristu. Founder yabandla likaThixo nguYesu Kristu. Ayingumuntu. Funda mama, iseko. Ibeka iseko awokhayo makakhe phezu kwaso. Funda mama, funda. Kaloku akukho bani onokubeka siseko simbi ngaphandle kweso sabekwa nguThixo. Akukho bani unophinda enze esinye isiseko. Uma nisigama ndenze esinye isiseko. Sinye isiseko sesisabekwayo. Ithi kwincwadi yezenzo ilitye awalonyulayo uThixo balicekisa bona bakhe. Uma ndisenze elinye igama ndicekisele ilitye libekwe nguThixo. Cekisa lona. Thetha inyaniso bantwana bakaThixo. Mna ngidlali mna ndamva straight uThixo. Ndamva uThixo. Mna ndandingufounder.
ezantsi kwam kubekho i-archbishop, ezantsi kwe-archbishop kubekho ibishop. Zange ndisuke ndize ebandleni likaKrestu ngoba ndingashumayelanga. Kodwa uThixo wathetha nam ndikweso situlo, wathi linye ibandla. Kwanyanzeleka mandishiye amadoda ngoba uThixo ndim amvileyo. Nantsi le ndoda. Sendiyambonga uThixo, yamva yona. Nayo ine-certificate efayilini yam. Mamelani bantwana bakaThixo. Sinye siseko. Alikho elinye igama. Akukho bani uthi sesibekiwe iseko okhe siseko simbi. Funda mama. Eso ke singuYesu onguKristu. Singubani eseko? Nawe xa ndibeka esinye iseko ndisibeka. Isusu Yesu. Ndibeka mna. Kwindawo yesekumele uhlala kuyo ndisithova yena. Angana ifuna incwadi kaYisaya. Ithi kwa kukho mama bane abeza kuyo. Athaba mama. Sifuna thina sibizwe njengegama lakho. Asifuna enye into. Isonka sesethu sizawuzondla. Ingubo zokombatha zezethu sizawuzombathisa. Isonka pha kuThixo lilizwi likaThixo. Ichaza ukuthi bathi aba bantu sizawuhamba ngawethu amazwi. Okwesibini ukwambatha kukombatha umoya ongcwele. Sizazombathela wethu umoya. Kodwa sifuna nje uba sibe ngathi singabakho. Sibizwe njengegama lakho but siyazazi thina asingobakho. Siyazazi thina. Lebantwana bakaThixo, ake sithetheni inyaniso phambi koThixo. Icawe zonzile umonakalo. Uyabona kukho ingquba kaxaka engaka emhlabeni zicawe. Icawe lokhu izenza bhetere kulenye icawe. Ilokhu isithi singcono kunenye. Kodwa xa ungena kuyo ubona bakho masuku apha. Sinye isiseko kuYesu Kristu. Subeka siseko simbi. Sanele siseko. Oh, funda mama. Verse 12. Verse 12, yes. Kunokwakhiwa ngezinto ezahlukahlukeneyo phezu kwesi siseko. Kunokwakhiwa ngento enjalo. ezahlukeneyo. Yabona umpostoli Paulo. Yabona umpostoli Paulo. Kunendawo apha kwincwadi yezenzo. Athi
wolusena umhlambi madoda kaThixo kodwa ndakube ndimkile kunabantu abazawuthwethwa bazokokha leyivala nganto zimbi phezu kwesiseko phezu kwesiseko bakhona bazawuthwethwa namhlanje sithotholwe ngabantu uyabona mamela njengoba ukwibandla likaKristu ndiyacela qongqothi xa uyiphuma ithi tu uve izwi uyazi andifuna uphosisa athunyiwe amadoda abangaphandle futhi uthi le ndoda xa uyimamela ikhaza ubuthixo uyivele ndoda imvile nyani Thixo but kunento engakwazi ukuphela kuyo ikawe ithi semveka kuhle uThixo athi uThixo hamboshumayela uyivuba le ndoda imvile uThixo akathanga uThixo hambokwakha i-House of God ministry akathanga uThixo akathanga uThixo hambokha i-Salvation ministry uthambo shumayela ngoba siyiseka isuka ifika yona shumayela yokho i-Salvation ministry shumayela nango imibutho i-ANC ziyakhankasa khankasela zona futhi zenjonga i-finance movement kwazona sezijike zazikawe kwazona zimphushile uyena ziphushiseko sabeke sasu iseko kodwa ngizokuxelela wena mntakaThixo sinye iseko uyabona abafana bami uyabona amadoda amakhulu ngizawuthi mluze ndinibone ubuthixo uthethile ku ungathi ubuthixo uthe amboshumayele qonce ufike wakhe i-Salvation ministry but ubeke iseko singuKristu nawukwazi ukukuthumela uThixo kodwa ubuthe wafika wabeka enye into zawukwazi uba lento siyishumayeleyo khange ingene udaba lukuphana nangu umthandazo wami mihla yonke Thixo vusa abantu bagcwala umhlaba wonke kodwa hayi abantu abazakokho into zabo yabona ihlobo sesizenzi basikleva ngalo yabona tata ndiyayicinga ndihlale nje kangifunda iBhayibhile ndiyicinga yabona uNoah ngokwelihlobo lobukleva bethu esinalo I think even uNoah ngewayethetha igqibile uyakha inqanawa abhale ngaphandle the Ark of Salvation ministry ha awuyicinga lona umveka kuhle uThixo uthethile lalifaneleke igama alibeke ngaphandle nqanawe phezu komnyango the Ark of
Salvation Ministry under Archbishop Unowa. Why not? Even Moses, why not? The mountain of fire ministry of salvation. Kodwa bona bakaku babamvile uThixo. Bayivi into ethethwa nguThixo. Bashumayelwa yena. Cha. Oh. Cela funa incwadi kaMateyu 7. Siyagoduka. Sawuthandaza. Incwadi kaMateyu 7. Incwadi kaMateyu 7. Layigabaqabaza. Verse 24. Libandla eli. No, suphazanyiswa ngamanye amagama mama. Sohlupha ngento zabantu. Kasihluphe ngoYesu Kristu qha. Ziyeke into zabantu. Yeke into zabantu. 24. Hlaka verse 24 kunesihloko abakhi ababini. Abakhi abangaphi? Bangapha abakhi? Aba bokhaya. Sithe iseko ngubani? Kubani iseko? Kokhiwa phezu kwabani? Kokhiwa phezu kwabani? Naw kokha abakhi babini. Funda mama. Naba bokha. Wonke ke umuntu owevayo lamazwi Okugala umuntu kumele bava amazwi kabani? kaKristu. aze awenze Ogqiba awenze. unokufanekiswa nendoda eyingqondi Ufanekiso wevayo awenze nendoda eyingqondi. ethe yayakhela phezu kwesiseko samatye indlu yayo. Yena le ndoda isingqondi yakhela iseko nothi kwenye indawo. Isakhela kuYesu Kristu ngoba isiseko ilitye nguYesu Kristu. Noma melanda noma bakathini. Noba abantu angamaphambi kwakho athi sikhonza uYesu Kristu apha. Kodwa kume igama. Ifounder ayingo Yesu Kristu nguye. Asithethe inyani basalwa. Ifoundation yapha nguye. Kayi mama funa. Verse 25. Yes. Yana ke imvula Kwanetha imvula. satsho isikhukhula Xa kufika imvula kufika ingxaki pha. Zingxaki ezifikayo. Yes. wavuthuza umoya. Wavuthuza umoya. Yonke lonto yagaleleka kulondlu. Yes. Ayawa kuba ibisekelwe. Yes. Ke wonke umuntu owevayo lamazwi angawenzi. Imali. Cela mama ukundisebenzisele le iBhayibhile nje umzuzwana. Good. Phinda uqala lapha ku24 ngokhawuleza siphuma sithandaza. Wonke umuntu osukuba ngoko eweva lamazwi Yes. awenze. Good. Yomfanekisa nendoda eyingqondi. Yes. Yona yayakhelayo elulwalweni indlu yayo. Ulwalwa nguYesu. Okay, hamba mama. Yehla imvula, yeza imilambo, yavuthuza imimoya. Yes. Yagaleleka kulondlu. Yes. Ayawa kuba ibisekele elulwalweni. Mamela, eyakhelwe phezu koYesu Kristu indlu soziwe. Kundawo ethethwe ngoba umnuku apha wathi igunya lonke. Wathi linikwe yena. Bohamba ubuza amadoda abezifounder. Enye indoda ihamba iyodwa. Ngoba into eyayifoundile yawa. Namadoda ahambe nje eyedwa.
Ngoba into wayeyifoundile yawa. Yaphela into wayeyifoundile. Ngoba into zabantu ziyaphela abafunda mamfundo. Verse 26. Nomuntu wonke owevayo lamazwi angawenzi. Yes. Wafanekiswa nendoda esisiyatha. Never. Indoda ingqondo nendoda intoni? Ichaza ukuthi le ingqondo yokhelephi? uKristu Yesu elulwalweni elunguKristu Yesu. Okay, funda lesisiyatha. Yokhelaphi yona? Yona yayakhelayo enhlabathini indlu yayo. Yes. Yehla imvula. Yes. Yeza imilambo. Yes. Yavuthuza imimoya. Yes. Yabetha kulondlu. Yawa saba sikhulu ke isiwo sayo. Yebo. Bonke. Yabona ndiyalithanda ilizwi kaThixo. Engeyo yakho uThixo akayingeni. Yabona kumonakala engeyo yakho uThixo oyenze ngokwakho uzawuthwala ubunzima bakho. Aswa wathi uMose xehla phezulu kwentaba iBhayibhile wathi kuMoses xehla phezulu kwentaba abantu bekhonza ithole legolide befika noYoshua wathi licoleni wafolisa amadoda line wafolisa line wakha kwayokuqala lapha kwalithole legolide licole wayakha wathi sela ulenze ngokwakho lihle uThixo ngayo yakha akayingeni. Ivile pha akuthandaza abantu ababizwa ngegama likabantu lakhe. Uyabeva. Once wakhe yakho uyakucelela umoya ingcwele ubana wena uyifound. Ilungise. Wena uyifound. Sebanani bazalwane. Ibandla bantwana bakaThixo masingaphazanyiswa sizo zonke izinto. Hallelujah. Mthandazo wami ivini thina. Ngoba sebe baninzi abathi sisebandleni ugqiba bayenza icawe. Baninzi. Aswa ebandleni bazalwana wathi wamkela uYesu wongezelelwa kulo ibandla linguKristu. Wakube wongezelelwa uKristu kumele uhambe ngokwemimiselo ungabi indoda esisiyakhe. Kukho into endifuna siyigqibelise sizothandaza. Sizothandaza. Incwadi yamaKorinte 1 Corinthians. Ngiyikhila le. Ngifuna ngicela sincede. Incwadi yamaKorinte. Kunto endiyifunayo apha bese yifundile kunto endiyifunayo. Engifuna ukubonisa yona. Kunto endifuna ukubonisa yona. maKorinte 3 bazalwane. Kunto endifuna siyijonge ngokukhawuleza nje sawufunda ngokukhawuleza. I think mama vele ufunda uverse 4. Qala ku verse 4 chapter 3 Incwadi yamaKorinte. Vele ufunda chapter 4 ngenxa yexesha. Verse 4. Yes. Kuba xa uthile athi mna ndingokaPawulos, athi umbi mna ndingokaApolo, Okay. aningabenyama Ema? nake.
xa nina bazalwane nihlangene uthi omnye ndingowase-apostolic uthi omnye ndingowase-faith uthi omnye aningoba inyama na hlangene sihlangene Tomnye futhi funeka mamelani ndinixele funeka umuntu iyake nje nalelo manje mna ndingumfundisi wami unikani Ndlovu umfundisi wami kasilapha sonke umfundisi uba monakela umfundisi wakho uba sonke nje abatata balapha abefundisi bethu sonke ndifuna nje uyibeka ngalo hlobo ziinkokheli zethu zonke singenzi kanhlukwana emzimbeni kaKristu. Now yicinge ithi uba omnye phakathi kwenu uthi mna ndingokabani, omnye uthi ngokaPawulos, uthi omnye ngokaApolo, ayizizwe izinto sizibukeleyo namhlanje. No, andifuna ubizi nantsikazi abantu siyayiqonda le ndiyithethayo. Uthi omnye ndingowasentontoni, omnye ndingowasentontoni, omnye ndingowasentontoni. Aningabwenyama na? Nanku umbuzo. Kande umama makathetha wathi ubana niyifuna bazalwane niyithanda mayisitshule eBhayibhileni. Ubana nithi yaze eKorinte mayisitshule. Uba yaze eKorinte mayisitshule. Aningobenyama na? Funda mama, esikhothweni. Verse 5. Ungubani na yena uPawulos? Ngobani abantu? Ngobani ezicawe sithi singabazo? Ngobani abo bantu? Ngobani ezicawe sithi singabazo? Funda mama. Ngubani na yena uApolo? Yes. Ingabalungiseleli nje kuphela enakholwa ngabo, njengokuba inkosi yamnikayo ulowo nalowo. Yes. Mna ndatyala, uApolo wacecesha. Yes. Ke nguThixo owahlumisayo. Yes. Ngoko ke lowo utyalayo akalutho. Lo utyalayo akalutho, yes. Nalowo uceceshayo akalutho. Yes. Oyinto nguThixo lo uhlumisayo. Oyinto ngubani? Lo utheni? Uhlumisayo. Namhlanje sesithandaza. Yonela nje leligama likaYesu Kristu. Noba kungathiwa konzile kuthiwa libandla, nathi zilibandla lithini elinye igama, ithi igama linye leli. Bandla likaKristu. Analo linye. Bantu abatsha yonelani. Nelani. Ndiyigcinisa endiyithethayo, wonke umuntu owenza into engekho kweli gama. Icela noba umna ungayikhangela uzawufika kuthiwa andifound ubani. Ibandla linye libizwa ngegama likaYesu Kristu. Nabantwana bakaThixo mandiyithethe into ethi ngandishumayela le nto ndiyishumayela ukubana wena ungomntu isifuba ndisebandleni nawe ujoyine umoya wecawe. But eyona nto ibangela ndikufundisela ukuthi wazi ukuthi usendleleni erayithi. Hallelujah. Noba kuvela abantu abagxeka abonyelisi kodwa wazi wena ukuthi usendleleni erayithi. Siyabona bazalwane? Amen. Cela siphakame siyaphuma.
yokuqala endifuna uyithandazele ithi inkosi ngibonga ukwazana nawe. Mthandaza nje uthi inkosi ndiyakubonga.